Słuchajcie, to ja jeszcze coś powiem, malutki komentarz. Ponieważ to jest wiersz, jest to dla, to było dla mnie ogromne wyróżnienie. Bo ten wiersz został zauważony przez Leszka Kołakowskiego, który napisał do mnie list, że tak się powinno wiersze pisać. Więc wybaczcie to samochwalstwo. Ty się nauczył. Wybaczcie, ale no, jego już nie ma, ale gdzieś tam pewno towarzyszy. Jest, jest. Tak. Wróbel. I znów mam cię w garści, wróblu, wieczna tajemnica. Podczas gdy tłuste gołębie oczywistości spacerują bezkarnie po dachu. Jesteś, o mój wróblu, odnawiającą się wciąż tęsknotą za poznaniem doskonałym. I dziś, który to już raz, prawie wiem, co chce powiedzieć mój język, gdy mówię ja, ty, pojednanie, Bóg. Boska miłość ma kształt pędzącego za oknem pociągu krajobrazu. Wiosnami, brzozami, wzgórzami i dziurawą kołderką śniegu okrywającą przedwiosenną ziemię. No i z tym wysokim niebem, które musi sięgać twoich stóp, Panie. A przecież ten zmyślny wróbel, co był przez moment w mojej dłoni, już odleciał na dźwięk twego, Panie, imienia. I nadal nic nie wiem o tej nieskończoności otwierającej się tuż za progiem mego serca. I czym jest nieśmiertelna dusza, którą widać zaledwie mgliście we wróblim porywie, gdy całe stworzenie chwali ciebie, Panie, ani trochę nie wątpiąc w twoją wszechmoc. Bo tylko daremna wzniosłość moich ust nie nadąża w świergotach za resztą świata. Mam prośbę o jeden wiersz. Modlitwę przed napisaniem nowego wierszu. Dobrze. Modlitwa przed napisaniem nowego wiersza. Panie, gdybym posiadła całą mądrość świata, prosiłabym, żebyś mnie już stąd zabrał. Ze wszystkim, co wiem i nie wiem z twojej woli. Jestem jednak wciąż harda i pełna wątpienia. Pozwól mi więc jeszcze nieść siebie jak suche ziarno, zanim upadnie na żyzny grunt twego przebaczenia.